Taruh di genteng, ntar kada mobil jemputan nyampe. Gampang, Mama tinggal naik ke atas. Udah turunin barang deh ke bawah, angkutin satu-satu. Jadi kerjaan amat gue turun naik dari genteng ah. Ye, Emang Bulu gimana sih bantuin nggak sih? Niat kagak sih bantuin? Nah, terus lu ngapain lu? Ya di sini nyatet-nyatet. Sok pinter lo. Kok sok pinter, emang begitu tugasnya dari Julia. Ah, gimana sih? Kagak mau ya udah, kagak usah bantuin. Bantu Julia nih. Panggil Hei, kenapa sih berantem mulu? Berisik banget lu berdua. Nih, kagak mau Nih, bantuin. nih, dia nyuruh mulu udah kayak mandor lo. Udah deh, ah, berisik banget. Udah deh, Mama masuk aja dah. Ntar lo. Ntar apaan? Lu berani banget. Udah. Bisa Udah sana aja. masuk ke. Nggak inget umur apa? Tahu mamang lu tuh. Ti, gimana nih? Duit gue tinggal 50.000. Cukup nggak ya buat sewa mobil? Terus gimana dong? Tahu deh.